Ӟечбуресь, студиын Александр Бекузин, эфирын иворъёс. Лымшор ёросъёсысь куд-ог возёсъёс усыяны потӥзы, трос арем турынъёс вылэ удалтытӥсь сылалъёс пазяны кутскизы, нош кизьыны одӥг возёс но ӧз на кутскы. Люкетэ зоро но салкым улӥсь куазь. Шаерысьтымы гуртоос тулыс кизён ужъёслы юрттэт тырмыт басьтӥзы, кытын отын удобрениос но ужасьёс тырмымтэен шугъяськонъёс вань. Но кизёнэз быдэстыны со шӧдскымон уз люкеты. Таяз арын гурт возёсъёс 16 трактор но гырон-кизён 21 агрегат басьтыны быгатӥзы. Бусы ужъёсты ортчытыны 10 сюрс тонналэсь трос ГСМ кулэ. Бусые дась потыны Вавож ёросысь Луч гурт возёсысь ужасьёс но. Азьланьтоз Надежда Николаева. Вавож ёросысь Луч гурт возёсын котькудӥз ас ужзэ ӟеч но дыраз быдэстыны тырше. Механизаторъёс тракторъёссэс, машинаоссэс бусые потонлы дасяло. Нош сиськонниын пӧраськисьёс мушъёс сямен ужало. Соослы дыраз сиён пӧраны кулэ, трактористъёсты сюдыны. Угось ческыт сиёнэн бусы ужъёслэн ӟечлыксы герӟаськемын. Озьы асьсэос пӧраськисьёс верало. Первой, второйзэ обед, ужинлы келяськом, ещё часов, ну, 10 час котыр, ну, 9 час котыр соос берто ке, бергес тоже тузы печка лэсьтӥськом, пыжиськем, келяськом. Дасяськиськом мынӥськыны. Вань тани посуда, инвентарь полностью, мар кулэ, уже заказ сётӥм ини. Бусы ужъёслы дась луэмзэс возьмато механизаторъёс но. Берло аръёсы гурт возёсысь 100 процентэз техника ужась. Ваньмыз ик туэ техосмотр ортчиз. Бусы ужъёс азьын гуртоослы техникаез выльдыны кылдӥз, пресъёс, сажалкаос басьтӥзы. Валерий Петров со гурт возёсын 35 ар пала тырше ини, вера: тракторъёсты бусы ужъёс кутскон азьын быдэсак дасяса вуттыны тыршо. Туннэ соос ужаны потыны дась ини. Тракторъёс вань чисто исправной кадь ини, лэсьтӥзы, техосмотр ортчизы. Скоро потозы, вуиське бусы. Бусы ужъёсты быдэстон понна гурт возёслы 60 тонна топливо кулэ луоз. Сое быгатэмзыя басьтыны тыршизы. Озьы ик дасямын кидыс, удобрениос. Табере умой куазез гинэ возьмало. Бусыосмы милям ӵошкытэсь ӧвӧл, соин тулыс, каждой тулыс курадӟиськомы бусые, вырйылъёс вуо, дасесь луо, нёжалъёсыз котэсь луо, соин одӥг бусые кык пол но, куинь пол но кытӥ пыраськомы, ум ке вуттӥське ни, зерновоез кизьыса, шуом, срокъёс ортчо ке, ми отчы уже кизиськомы тари, кудзэ собере октӥськомы зелёной массалы. Музъем кӧсаз ке, гуртоос бусые потозы, кизён ас ӧраз пыроз. Надежда Николаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ужан амалъёсын тодматскыны Удмуртие. Та нуналъёсы ООН-лэн ёзчиосыз Удмурт Элькунэ нимысьтыз делегациен вуылӥзы. Валтӥсь ужпум — сиён-юон поттӥсьёслэсь ужан радлыксэс дунъяны но мукет кунъёсысь гурт возёсъёсты тодон-валанъёсын но быгатонлыкъёсын тодматыны. Огазеям Нациослэн Огинлыксы Удмурт Элькунэ сиён-юонъёсъя дунневыл программа быдэсъяськем улсын вуизы. Технической миссие пырись ӧнерчиослэн верамзыя, дунне вылын туннэ 700 миллион пала адямилэн кӧт тырмон сиськыны луонлыкез ӧвӧл. Ӵапак та югдурез тупатон вылысь ООН-лэн ёзчиосыз пӧртэм кунъёсы вуыло, интыосысь сиён-юонъёсъя мерлыко программаосты эскеро, ужан амалъёсты асэстыны, кулэяськись кунъёсын сое вӧлмытыны тыршо. Well, I've been very impressed by what I've seen. Россие, Ижевске вуимы тодыса, татын вань мае возьматыны. Нылпиослэсь сиськонзэс радъянъя трос тодон-валанъёс, ужан амалъёс люкамын. Вань мае дуннелы возьматыны. Сиён-юонъя дунневыл миссие пырись ӧнерчиос элькунысь йӧл поттон удысэн тодматскизы «Комос Групп» агрохолдинглэн предприятиосаз вуылыса. Нечкинское возёсысь скал гидысен кысконысен переработкая «Сарапул» молоко заводэ вуылӥзы но Ижкарысь огаз школае, отын ик продукциез нылпиосын ӵош шедьтӥзы. Дунъет вылӥ. Удмуртиысь гуртоос мукет кунъёсысь возёсъёс понна адӟем карымон луо. Вань мае возьматыны, малы дышетыны. Азьланяз нош малпанъёс эшшо но бадӟымесь. Надеемся попасть в наша республика. Мы надеемся попасть в пилотный проект через Министерство сельского хозяйства Российской Федерации именно по строительству логистического центра. Потребность в продовольствии есть, продовольствие есть, и то, что если у нас будет такая база, где можно принимать продукцию, перерабатывать продукцию, хранить и распространять. Если по молочному, конечно, да, в основном «Комос Групп». Элькунысь сиён-юон поттӥсьёслы но таӵе ваче ужан умоен гинэ берытскоз. Наши гости высоко оценили наши достижения, и у нас есть шанс распространить эти достижения, в том числе и на другие страны. В рамках дальнейшего общения мы получим обязательно новую информацию, откроем новые рынки. Вот, и, что очень важно, укрепим и человеческое взаимопонимание и сотрудничество между народами. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Котыр улосэз чылкытгес адӟемед потэ ке, кияд-куд мажес но ӵужон. Шутэтскон нуналъёсы пӧртэм интыосын субботникъёс ортчылӥзы. Праздникъёслы вань чаклам ужъёс быдэстэмын луозы. Шутэтскон нуналъёсы мажес но ӵужон кутылӥзы мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, школаосын дышетскисьёс, студентъёс. Предприятиос но организациос ужан инты котырзэс, трос этажен юртъёсын улӥсьёс азбаръёссэс, нимаз коркаосын улӥсьёс урамъёссэс утялтӥзы. Ульчаосын сяна, котырез чылкытатон ужъёс мынӥзы паркъёсын, стоянкаосын, шайвылъёсын но скверъёсын. Валтӥсь ужъёс быдэстэмын луыны кулэ Вормон нуналлы, нош огъя котырез чылкытатон, чеберман ужрадъёс кыстӥськозы Ижкарлэн нуналозяз. Субботникъёс улсын писпуос но мерттэмын луозы. Туннэ тодмо луоз, кыӵе организация Ижкарысь сюресъёсты тупатъялоз. Та дырозь ужъёсты быдэстонъя аукцион мынӥз. Туннэ солы йылпумъянъёс лэсьтозы. Ижкарысь сэрыськем сюресъёсты тупатъян-выльдон уж кутскоз ини куартолэзь праздникъёс бере, нош азбаръёсты выльдыны подрядчикъёсты азьвылгес шедьтэмын ни. Мийым Удмуртиын 130 иськем пала сюресъёс выльдэмын, 40 иськемлэсь ятыр выльёсыз лэсьтэмын, 16 гуртъёс асфальтэн шобыртэмын, трассаосын герӟамын. Со сяна, выльдӥськизы каръёсысь азбаръёс но. Гужем ӵоже ог 110 сюрс квадрат метр азбаръёсысь сюресъёс но тротуаръёс тупатъямын. Удмуртиын тылпу потон ласянь кышкыт вакыт вуиз. Вож турын ӝутскемын ӧвӧл на, кылем ар кӧс турын вылэ усем тылгизьы одно ик кенжэ. Чакласькыны но тылын выронъя куронъёсты санэ басьтыса курыса вазисько ӧнерчиос. Туэ бусыосын кӧс турын кенжылон учыръёс луылӥзы ни, соос пичи дыръязы ик кысылэмын. Бусыосын кылдылӥсь тылпуос нюлэсъёсы, гуртъёсы выжон ласянь кышкыт. Ӵемысь соос потыло адямиослэн тылын выронъя куронъёсты быдэсъямтэенызы, тылскемлэсь, тамак пумез кысытэк куштэмлэсь. Тылын выронъя куронъёсты тӥям понна штрафъёс юнматэмын. Соин ик сак луоно, инкуазьын кылдэм тылпуос сярысь тылпу кысӥсьёслы ивортоно, шуо ӧнерчиос. Удмуртиын урмон висёнэн черлам эшшо одӥг учыр пусъемын. Урмем ӟичы Глазов ёросысь одӥгаз гурт возёслэн фермаяз пыриз. Сое виизы. Лаборатория эскеронъёс возьматӥзы пӧйшур урмонэн черламын вылэм. Туэ Удмуртиын урмон висёнэн черлан 30 пала учыръёс пусъемын ни. Висён тужгес но трос шараяське ӟичыос пӧлын. Со сяна, бадӟым кышкытлык вайо кузётэм пуныос, соос кыр пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько. Озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Висёнлэсь эмъюм ӧвӧл на, соин ик та черлэсь утиськонъя одӥгез амал — прививка пуктон, шуо ӧнерчиос. Ижкарысь ветеранъёслэн клубзы люкаськылӥз. Ужрадын трос пӧртэм калыко кунлэн кужымез сярысь вераськон мынӥз. Ветеранъёсты ӟечкыланы вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Ветеранъёслэн ужрадзылы куазь но юрттӥз, шуыны луоз, шундыё но шулдыр возиськиз. Соин ик Ижкарысь егитъёслэн юртазы трос калык люкаськиз. Ожысь но ужысь ветеранъёс, ож вакытэ будэмъёс. Кызьы пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, Быдӟым Атыкай ож вакытэ кунмы трос выжъё калыко вал. Ваньзы соос огкылысь ожмаськизы фашистъёсын. Соин ик вормизы. Туннэ но ваньмыз каньыл уг ӧръяськы. Отӥ шоры учкыса, ми ваньзэ чидалом но вормом, шуиз тӧро. Сьӧлта ёросын музейёс пӧлын вожвылъяськон кутскиз. Со сӥземын Быдӟым Атыкай ожын вормонлы 70 ар тырмонэзлы. Нимысьтыз кылдытэм ӧри музейёслэсь та ласянь ужамзэс эскере. Люкаськом асьме ёросысьтымы ожмаськисьёс сярысь пӧртэм тодонъёс-валанъёс. Маинысь мар кылемын на, кин мар тодэ пересьёслэсь, фронтовикъёсмы ӧвӧл ни. Соослэсь уже материал люкаса, татчы музеямы ми мар шедьтӥм, мар тодӥм, карим, пыртӥськом, кельтӥськом. Музей ялан узырме выль экспонатъёсын. Гуртоос улонысь кошкем фронтовикъёслэсь медаль, орденъёссэс, арбериоссэс, туспуктэмъёссэс сётъяло. Озьы соос ышем-быремлэсь утисько. Нош пиналъёслы Бадӟым Атыкай ож сярысь верало, кунмылэн историеныз тунсыкъяськонъёссэс будэто. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.